Ja, Freitag. Endlich, endlich hammer's gschafft. So, wie ma schun sieht, da draußen hat sich wieder was verändert. Bissel. Da is jetzt nur Fädel. Und da drin hat sich aa was verändert. Mir hammer jetzt e Wand, e Türe. Der Boden schaut jetzt anders aus. Da hammer jetzt aa e Türe. Ich weiß noch net, was ma da her machen. Kennts ihr Vorschläge bringen, was ma da her da kannten? Vielleicht von irgendwie Mods was, aber ich glaub, das da jetzt net so. Vielleicht von Pam's Harvest Craft kannt ma sein, oder? Markt oder so. Ah, ich weiß jetzt aa net. Einfach mal Tipps reischreiben, was ma hier da kannten. Oder einrichtungsmäßig hier da kannten. Da, jetzt hammer doch. Da, jetzt hammer endlich, das Haus is jetzt soweit mal fertig. Das war ma wichtig. So. Da schaut's wieder anders aus. So. Jetzt, was hammer jetzt vor? Mir brauchen noch Essen für die Höhlentour. Und ich hab ma denkt, mir machen uns so lauter Toast-Sandwiches. Tja, jetzt hammer mir aber bloß drei Ding. Drei kleine Weizenpflanzen. Natürlich hab ich schun vorhinein jetzt halt drüber nachdenkt und hab ma denkt so, eigentlich braucht ma sowieso e groß Fädel Weizen. Also hab ich schun mal damit angefangen. Und das is jetzt das, mit was mir uns heit beschäftigen. Erstmal. Und schauen, dass ma viel Weizen haben da. Dass unser Fädel ungefähr mal mindestens die Hälfte hat. Man sieht zwar das eh schun. Da is wieder was gewachsen. Also, mal kurz e bissel leiser. Hoppala. Ich glaub, das is besser jetzt. Schauen ma mal. So. Muss ich wieder anders hinsitzen. So, so, dann ma das ernten. Das, das, das. So, und schun hammer 15 von denen. Das is so toll einfach. Ja, ich weiß, ich kannt jetzt aa mit meiner Hacken da überall rundum gehen und das wegholzen und dann aa Samen kriegen, aber da is ma die echt schad dazu, die is jetzt eh schun ziemlich kaputt, ich weiß nimmer von was. Wenn ich das mach, beim Gartenzelt darf das einmal nix kosten. Ja. Übrigens, mir haben jetzt en großen Rucksack. Den hab ich dann noch gemacht gestern. Großer Rucksack, da is noch nix drinnen. Aber das können ma mal machen. So, für da vorne hab ich jetzt den Stein. Können ma da mal hinmachen, dass ma das endlich mal fertig haben. Da sind jetzt alle Reihen fertig. Super, super, Half-Life, super. So, jetzt weiß ich aber net. Ich wollt was schauen. Da, Soja. Ja, ich weiß schun, dass ma Soja, beziehungsweise festen Tofu und so, oder seidigen Tofu machen können, braucht ma erst e Presse. Das geht noch net, aber ich wollt wissen, wie viel das da bringt. Ganz wenig bloß. Ja, das passt schun. Dann macht ma's einfach so. Nehmen ma da noch irgendwas anderes aa noch mit. Mir hammer's ja jetzt. Mir haben jetzt, glaub ich, echt fast alles abgepflanzt, bis auf Gräser, weil en Grasgarten hab ich einfach net. Seh ich aa nirgends an. Das is wirklich verwunderlich, das is, glaub ich, das einzigste, wo ich in dem net hab. Den hab ich, glaub ich, jedes Mal bis jetzt als erstes gefunden. Oder mir haben en gefunden und haben en net mitgenommen. Kann jetzt natürlich aa sein. Schauen ma da nochmal. Vielleicht da irgendwo einer rumliegt. Schaut jetzt net so aus. Findet ma schun irgendwann. Das Wichtigste haben ma ja. Gehen ma außen rum. Da haben ma unsere Gärten, unsere kleine. Das geht weg. Das aa. Das. Bissel Unkraut jäten. Ja, und dies, ich weiß net, ob ich das in der letzten Folge gestern schun gemacht hab, aber ich glaub schun. Das hab ich jetzt mal abgepflanzt, weil ich wissen wollt, ob's nachwachst. Und wie ma sieht, ja, es wachst noch. Also, unendliche Seidenfarm da. Das is einfach top. So, ich hab es jetzt wieder weggepackt. Das. Ja, was hier so anschaut. Ich krieg für je ein so ein Ding von dem Moos, krieg ich wieder eine Seide aus. Hoppala. Und ich möcht das ganze Haus so ein. Weiß nicht warum. Wenn wir mal nimmer da drinnen, dann schaut das so alt aus und verlassen. So schaut's jetzt nicht so aus. So, geh ich um. Und ich weiß immer noch nicht, wo wir das Lager hinbauen. Oh, das is schon gescheit. Ah, Kompost müssen wir da noch füllen. Ja, ja. Das werd ich noch öfter vergessen. Das können wir aus, oder? Das. Soja haben wir jetzt echt schon viel. Dann braucht man unbedingt Redstone und Eisen. Jetzt wissen wir's. Das is voll. Ah ja, klar. Die Kiste is bald leer, glaub ich. So. Is jetzt aber auch nicht recht viel besser. Nein, nein, du wachst doch nicht. Da is sogar schon eins weg. Ich weiß nicht, warum der da so verschwenderisch is. Brauch noch Steak. Ich sag jetzt bitte la. So. Da wir jetzt wieder das haben, dann haben wir kurz was essen. So. Ich glaub, jetzt haben wir das erste Mal wieder richtig voll. So richtig. Dass gar nichts mehr zum Golden hinter da is. So. So. Jetzt tun wir die Erde rein. Und dann gucken wir weiter. Froh, dass ich nicht so red. Ich glaub, jetzt sind wir endlich mal fertig um das Veedel. Das Ding mach ich jetzt mal. Super. Ich bin mal gespannt, wie wir das allererste Mal sterben. Wir haben es fertig. Oh, oh. Der muss nur kurz ab da. Oh, ist der mal. Was ist denn das? Das gefällt mir. Boah, das kann man ja mal spielen. Plants vs. Zombies. Entschuldigung. Das reißt mich einfach mal mit. Ich find das einfach toll. Das ist, glaub ich, eins von den besten Spiele überhaupt, was ich gespielt hab. Brauchen wir eine Schaufel. So, natürlich kein Holz mehr. Ich muss die Tür nochmal auflassen. Ich bin so bedrängt, dass ich die immer zumache. Ich bin da irgendwie ganz schlimm. Oh, nein, ich kann die nicht auflassen. Mag ich einfach nicht. Mag ich echt auch nicht. Mit Tür vor diesem Zimmer. Boah, nein. Nö. Nö. Brauch ich mehr Ruhe. Ich raste durch. Kann einer gehen, einfach so. Jetzt ist sicher. Ja, ja, Holz, ich sag schon Holz, ja, das Holz ist das beste Holz überhaupt. Das hat die Eigenschaften wie Erde, da kannst du Sachen einpflanzen in dem Holz, in dem Holz. Das geht bei sonst kaum Holz, nur bei dem. Ja, ich weiß. Ich möchte jetzt eigentlich vorbereiten für die Höhle. Was ich mache. Geht dazu, ist egal. Wir haben Zeit, wir lassen uns Zeit. Ich möchte, dass wir uns durchhechten, dann muss halt woanders schauen. Haben wir da kein Fischfalle da? So. Und dann machen wir von vorn, weil sonst schaut's wieder kacke aus. weg un dann nemmen mer do hinsetzen. So. Schauen mer nochmal beim Weizen vorbei. Haben mer nix dabei. Ja, ich schau jetzt, dass ich do am nächsten Tag jetzt halt ziemlich viel, also jetzt am Wochenende dann, am Wochenende kommt jetzt wieder nix. Nur bloß Montag bis Freitag versuch ich das immer schön 20, 25 Minuten maximal, sonst brauch ich so lang zum Rendern und zum Auffülln. Aber das schaff ich normal schon. Muss mich entschuldigen für heit, beziehungsweise für gestern, dass die Folge erst um 9 gekommen, weil mein Upload nicht geschafft hat. Also er hat gar nicht upgeloadet gehabt, schon um 6 Uhr. Hauptsache, ich hab's überhaupt geschafft. So. Was kommt denn da zu sehen? Das. Kommt da mal wieder was Normales da. Das lassen mer da. So, was kann man nu dabei machen? Die Frage is auch, bauen mer uns da so schräg e Bruck um oder grad? Schon die ganze Zeit überleg ich da. Ich würd lieber grad einbauen. Das is nämlich einfacher zum Bauen dann. Schräg is immer ein bissel doof. Also, da hat man dann da um mich. Mal kurz die Erde nehmen. Genau, dann gehen wir in Zukunft da um. Hier haben wir zwar da die Werkbank da hinten, kommt dann weg. Die Bambusse kommen da eh mal weg noch. Genau. Das passt dann schon. So, und da kann man so Burg bauen. Braucht man auch wieder Stor. Mal kurz auf den Timer schauen. Okay. Haben wir schon ein bissel. Schauen wir mal da um. Ganz kurz. Ah, nee, aber. Gut. Wann sind sie da? Hab ich doch was gehabt. Hab ich noch nicht gesehen. Da. Hey, unser erste vier Reihen fertig. Das. Drum is auch nix reif, genau. So. So, das da is ja die Ebene, wo normal ankommen. Also, muss ich das kurz so machen. Da musst du ein bissel Terraforming machen im Wasser. Nein, das passt schon. Das passt schon. Gehn mer dort wieder oben. Eins, zwei, drei. Eins, zwei, drei, vier. So, eh genau synchron. So. Da kommt dann Stufen her oder Ding. Ah, das passt dann schon. So. Ich glaub, ja, ich glaub, ich muss das eins Ding so machen. Sonst jetzt. Das is gescheiter, glaub ich. Und da halt dann, aha. So. So, ach so, geht der Schmetterlingsflügel wieder weg. Is schon besser, also. So, jetzt schlaft ma nochmal. Schalte ma da nochmal kurz. Obwohl, nein, das Weiterschalten bringt's jetzt nimmer. So. Ja gut. Jetzt wisst's, wie weit dass ma san und wie ma ungefähr stehen. Ich schau, dass ma's bis Montag beziehungsweise Sonntag werd ich dann aufnehmen und dann werden ma losgehen. Hoff jetzt mal, dass ich die Zeit hab am Wochenende. Wenn net, dann müssen ma am Sonntag beziehungsweise am Montag nur da weitermachen. Und dann werden ma im Laufe der nächsten Woche werden ma dann mal losstarten. Unsere erste richtige Höhlentour, dass ma endlich mal ein bissel Zeig zusammenkriegen. Da haben ma noch ein bissel Weizen. Den werden ma noch schnell anpflanzen und dann hopp, hopp. Genau. So. Also, bis morgen, schön, dass ihr da wart. Lasst ein Like da, abonniert, wenn ihr nicht abonniert habt. Also, ciao.